Assalamualaikum, nama saya Aiman. Okey, kali ini kita nak mereview manga One Punch Man chapter 168. Maaflah, untuk chapter kali ini kita review lambat sikit, tapi tak apa, mari kita teruskan dengan manga One Punch Man chapter 168. Judul untuk chapter kali ini telah diberi judul Kebangkitan Para Dewa. Cover page untuk chapter kali ini telah menunjukkan pertemuan tangan antara Saitama dan tangan Garou. Chapter dimulai dengan serangan Garou dari jarak jauh di mana Garou memukul Saitama melalui portal dimensi sehingga pukulan Garou mengenai wajah Saitama. Namun Saitama langsung menyerang balik Garou dengan jarak jauh. Kali ini Saitama memukul Garou melalui portal dimensi yang dibuat oleh Garou dan pukulannya mengenai wajah Garou. Akibat terkena serangan dari Saitama, Garou telah terpental jauh dan dia membuka portal dimensi lain sehingga dia muncul di belakang Saitama. Garou yang muncul dari belakang Saitama terus menyerang Saitama dengan kakinya. Akan tetapi Saitama mampu membaca arah serangan itu, lalu Saitama menyerang dengan memukul perut Garou. Tidak sampai situ sahaja, Garou membuka portal dimensi yang lain dan menyerang Saitama kembali. Namun serangan ini berjaya dihindari oleh Saitama. Saitama menghindari serangan Garou dengan melompat sehingga Saitama saat ini berada di atas Garou. Dia melompat dari atas ke bawah dengan memijak batu yang ada di situ dan menyerang Garou dengan cepat. Dan serangan kuat itu tepat mengenai kepada Garou sehinggakan Garou terjatuh ke tanah. Lalu Saitama mengatakan bahawa Garou ini mengkopi teknik yang ada padaku. Saitama berkata lagi, "Apa yang terjadi Garou? Kau hanya meniru gayaku, tetapi kau tidak mampu meniru kekuatanku." Lalu sebelum Garou berdiri, Saitama kembali menyerang dia lagi. Garou hairan apa yang terjadi. Garou mengatakan, "Ini pelik. Dengan kekuatan yang sama seharusnya aku sudah mampu berhadapan dengannya." Garou berasa hairan walaupun dia sudah meniru serangan Saitama tetapi langsung tidak memberikan kesan kepada Saitama. Garou yang terkena beberapa serangan dari Saitama, dia mencuba menyerang Saitama lagi dengan memukul keras perutnya. Akan tetapi Garou terkena serangan lagi dari Saitama tepat di wajahnya. Garou terus terkena serangan dari Saitama dan di panel ini menunjukkan gambaran data tingkatan mereka, di mana di awalnya data Garou dan Saitama terlihat sama meskipun data menunjukkan Saitama berada di atas Garou. Secara cepat data Saitama naik ketinggian yang sangat tinggi. Di sini menunjukkan bahawa Garou yang meniru Saitama masih belum cukup untuk menyamai kekuatan Saitama. Garou yang terkena banyak serangan di wajahnya terlihat wajahnya saat ini mulai pecah. Dia mengatakan bahawa pada peringkat ini, hanya satu pukulan dari Saitama akan mampu mengalahkannya. Kemudian Garou mulai menyerang Saitama kembali. Sedangkan Saitama sepertinya mulai sedar dan sedikit tenang dari sebelumnya, kerana dia melihat keadaannya sudah tidak lagi memakai baju. Saitama mengatakan bahawa bajunya sudah hancur. Dia tidak memakai baju sama sekali. Dia merasa kesejukan. Dan serangan Garou tepat berada di depan wajah Saitama dan akan mengenainya. Namun dengan santai Saitama menahan serangan tersebut dan Garou dengan terkejut mengatakan, "Dari manakah kekuatan Saitama ini datang?" Saitama yang menahan pukulan Garou merasakan ingin bersin dan Garou merasakan kekuatan itu. Dia cuba menghindari bersin dari Saitama dan akhirnya Saitama telah bersin dan bersinnya itu telah menghembuskan angin yang sangat kuat. Sehinggakan bersin tersebut mensapu bersih serpihan bulan di situ. Dan tidak sampai di situ sahaja, ternyata bersin Saitama telah sampai ke planet Jupiter dan terlihat planet Jupiter hancur separuh padahal ini hanyalah bersin dari Saitama. Garou yang melihat keadaan itu terkejut dan mengatakan, "Monster apakah ini?" Kesan dari bersin itu juga telah membuatkan Garou mampu melihat bumi. Kemudian Garou mencuba menyerang lagi dengan pukulan nukliernya. Setelah itu, Garou dengan kesempatan yang ada, dia cuba membuka portal dimensi dan kembali ke atas bumi. Lalu Garou merasa senang kerana dia berhasil kembali ke bumi. Dia berkata, "Aku berjaya melakukannya dan akhirnya aku kembali." Namun secara tiba-tiba Saitama sudah berada di belakangnya dan mengatakan, "Dengan teknik itu cukup senang bukan?" Lalu Garou yang ketakutan, dia melarikan diri dengan portal dimensinya. Dia mengatakan, "Aku menyerah kerana aku terlibat dengan semua ini." Namun pada akhirnya Garou telah terkena pukulan dari Saitama dan pukulannya itu sampai menyebabkan
Mereka kembali lagi ke bumi. Wajah Garo mulai kembali terlihat dengan banyak darah. Garo berkata, "Kenapa kau tidak membunuhku, Saitama?" Saitama berkata, "Aku muak dengan kenyataan ini, bahawa aku tidak boleh menghadapi ini lagi. Aku adalah seorang hero dan atas kehendak budak itu, aku akan menghentikanmu tanpa harus membunuhmu." Garo yang cedera melihat Tario mulai berlari ke arah Tario. Dia menangis seakan-akan dia ingin berterima kasih kepada Tario. Garo yang ingin menghampiri Tario tetapi rupanya dia salah arah. Lalu Saitama menunjukkan Tario berada di sana. Lalu Garo berlari ke arah Tario sampai dia terjatuh. Lalu Saitama bertanya, "Sejak jatuh dari langit, kau menjadi pelik." Garo menjawab, "Meskipun begitu, hatiku sangat lemah. Selama aku tidak boleh mengalahkanmu, aku tidak akan mampu untuk menjadi jahat." Lalu Garo mulai bangun dan melihat ke arah Saitama. Saitama bertanya lagi, "Sekarang apa yang kau akan lakukan?" Garo berkata, "Jika ia, aku seharusnya boleh mewujudkan teknik baru bahkan lebih dari itu. Aku tidak boleh melakukannya dengan mencuri kekuatan dewa. Aku harus berusaha dengan diri sendiri." Garo menunjukkan kekuatannya lagi dan dia berkata, "Aku harus memperoleh kekuatan God dari jiwa kerana aku harus boleh." Garo mengumpulkan energi lagi kerana dia ingin mengambil kekuatan dari God lagi. Tiba-tiba ada suara yang muncul. Lalu tubuh Garo mulai putih semuanya dari kaki sampailah ke seluruh tubuhnya. Dia berpesan kepada Saitama untuk mengalahkan dirinya di masa lalu. Dia berkata, "Kau boleh melakukannya, Saitama. Ini adalah masa depan yang tidak menyenangkan." Lalu seluruh tubuh Garo putih dan hancur. Kemudian tiba-tiba Saitama mampu melihat semua pertarungan sebelumnya melawan Garo. Seakan-akan waktu telah berundur. Ini meyakinkan bahawa Saitama kembali ke masa lalu kerana dia melihat semua pertarungannya bersama Garo mulai dari Garo jatuh ke bumi sehinggalah pertarungannya di bulan Jupiter. Kemudian sehinggalah Saitama kembali saat Garo berkata-kata di hadapan para hero. Di mana di sini pertama kali Garo mendapatkan kekuatan dari God. Setelah Saitama kembali ke masa lalu, Saitama terus memukul Garo. Lalu dikatakan semua ini terjadi kerana Garo telah menggunakan kekuatan God untuk membalikkan masa sehingga saat itu, agar kejadian yang telah terjadi di masa depan itu tidak akan terjadi lagi. Dan akhirnya Saitama berjaya menumpaskan Garo dengan hanya satu pukulan. Dan dikatakan pukulan itu masih sama kuat seperti saat Saitama di planet Jupiter sebelum ini. Setelah itu semua hero terkejut kerana Garo telah dikalahkan. Dan Saitama juga telah kembali berbaju seperti biasa. Namun walaupun Saitama sudah memakai baju, tetapi burung Saitama kita dapat lihat pada panel tersebut kerana baju dia sudah terkoyak. Dan pada akhir chapter kita telah melihat Janus yang telah datang ke arah Saitama. Okey, setakat itu sahaja pembahasan saya berkenaan manga One Punch Man chapter 168. Dan nanti kita akan berteori pula tentang chapter selanjutnya. Jadi kalau korang ada pendapat yang lebih menarik, korang boleh dropkan komen korang semua di bawah.